Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхне хӳтӗлесе Украинӑри ҫар операцийӗнче пуҫ хунӑ Олег Федотова халалласа ҫак кунсенче Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче Герой партине уҫрӗҫ. Хӑюллӑ ентеше ҫапла майпа вӑл вӗреннӗ Юманай шкулӗнче сума сурӗҫ Леонид Петров пӗлтерет. Олег Федотов Юманай шкулӗнче 1999-мӗш, 2010-мӗш ҫулсенче вӗреннӗ. Алла аттестат илсен тӗп хулара, унтан Ҫӗмӗрлери техникумра пӗлӳ илнӗ. 2012-мӗш ҫулта салтака кайма ят тухнӑ. Ҫар ӗҫӗ килӗшнӗрен вӑл унтах юлма шут тытнӑ, килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ятарлӑ операци пуҫлансан Олег Федотов хӗсметре тӑнӑ десантниксен подразделенине те Донецк тата Луганск республикисенчи мирлӗ халӑха националистсенчен хӳтӗлеме тӗллев лартаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Донецк тӑрӑхӗнчи Васильевка ялӗ ҫывӑхӗнче вӗсем пӗр ҫапӑҫӑва кӗреҫҫӗ. Хирӗҫ тӑракан салтаксен вут-ҫулӑмӗ айне лекеҫҫӗ. Олег Федотов националистсен пулеметне гранатометран персе юрӑхсӑра кӑларать, юлташӗсене ҫӑлӑнма пулӑшать. Анчах та ку ҫапӑҫу уншӑн юлашки пулать. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе Олег Федотов ефрейтора Хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. Патшалӑх наградине Ҫӗмӗрлепе Пӑрачкав районӗсен ҫар комиссарӗ Олег Петров салтакӑн мӑшӑрне Наталья Алексеевнӑна пачӗ. Вӗрентекенсем, пӗрле вӗреннисем Олег Федотова ырӑпа кӑна аса илеҫҫӗ. Каччӑ парта хушшинче ларни халӗ те учительсен куҫӗ умӗнче. Олег тус-юлташсемшӗн чӑннипех те шанчӑклӑ юлташ пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех Олега физкультура, ОБЖ предмечӗсем килӗшетчӗҫ. Кашни переменӑрах вӗсем спортзалтан тухма пӗлмен. Вӗсен юратнӑ учителӗ те Валерий Вениаминович. Шкул вӑхӑтӗнченех Валерий Вениаминович вӗсене ҫара кайма хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем районти, шкулти спортивнӑй мероприятисене, конкурссене яланах хастар хутшӑннӑ. Олег уйрӑмах футбол вӑййине тата ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑлланӑ. Эпир Олегпа пӗр класра вӗреннӗ, пӗр урамра пурӑннӑ. Ачаранпах пӗрле вылянӑ, пӗрле ҫӳренӗ. Футбол вылянӑ чухне вӑл чи пӗрремӗш тухать. Чупнӑ чухне чи пӗрремӗш чупса тухать. Мӗн тесессӗн вӑл спорт япалине юратнӑ. Герой партине пухӑннисем хӗрлӗ хӑю касса уҫрӗҫ. Малашне ун хушшине ларса пиллӗкмӗш класра вӗренекенсем пӗлӳ пухӗҫ. Салтакӑн сӑнӳкерчӗкӗпе унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен ҫырса кӑтартни ачасенче патриотла туйӑма вӑйлатӗ. Герой партипе пӗрлех пухӑннисем шкул ҫинче десантник ячӗпе асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Ман шутпа, Олег Геннадьевичне Пире те нихҫан та намӑс пулмасть. Штаб лекмен тунӑ. Ҫавӑнпа та эпир тата пуҫ таятпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.